Aga jingle kai Women Premier League happening ke RCB Persya ya ke UPW. Haba pai syagan ke jingle kai ke RCB lala aban pelim salit ya ke UPW da Arons. Haga jingle kai Indian Super League happening ke Bengaluru Persya ya ke Hyderabad. Haba pai syagan ke jingle kai ke Bengaluru kala khur ke Pynjop. Hadin bagalala aban pelim ya ke Hyderabad da Ar lakawai. Badia gini ki Argol juga Bengaluru la ya ban Thep nengkong lengbau Harmendes badia ke gol ke ba Ar la ya ban Thep lengbau Narayanan. Haga jingle kai La Liga happening ke Almeria Persya ke Atletico Madrid. Haba pai syagan ke jingle kai baro Arteli ken hun kia kai damar Argol hadu bukut ke jingle kai. Pada haga ke jingle kai player juga Almeria Romero uli ya ban Thep Argol naga benta ke Almeria. Haga wei bar ke jingle kai La Liga happening ke Barcelona Persya ke Getafe. Haba pai syagan ke jingle kai ke Barcelona kalala ban pelim suk ya ke Getafe da saulanot. Pada gini ki sau gol jong ke Barcelona la yo ban Thep nengkong lengbau Rapinha. Haga minit ke ba Ar peu ya ke gol ke ba Ar la yo ban Thep lengbau Felix. Haga minit ke ba San peu lai ya ke gol ke ba lai la yo ban Thep lengbau De Jong. Haga minit ke ban Riu peu wei bad ya ke gol ke ba sau la yo ban Thep lengbau Lopez. Hashwa ban kut ke jingle kai kata haga minit ke ba khandai peu plus wei. Baling bang nai jing job ke Barcelona kala kiu cha kerdan ke ba Ar hakami ya ken pon. Haga jingle kai Bundesliga happening ke Bayern Munich Persya ke RB Leipzig. Haba pai syagan ke jingle kai ke Bayern Munich kalala ban pelip ya ke RB Leipzig da Ar lakawai. Badia kini ke Ar gol jong ke Bayern Munich la yo ban Thep lengbau rangele kai beken sai jong ka u Hary haga minit ke ba San penriu pada haga minit ke khandai peu plus iwei. Haga jingle kai Premier League happening ke Aston Villa Persya ke Nottingham Forest. Haga ne ke jingle kai ke Aston Villa kalala ban pelim ya ke Nottingham Forest da saula Ar. Pada haga ne ke jingle kai Lewis ula yo ban Thep Ar gol naga benta ke Aston Villa. Haga jingle kai happening ke Manchester United Persya ke Fulham. Haba pai syagan ke jingle kai haga kala step jong ke jingle kai omdon kino ki bala ban penkhi jar. Badai haga kelamit kata haga minit ke ban Riu Peusan ke Fulham kala yo ban penkhi jar nengkong lengbau Basi. Badai hashwa ban kot syaka khandai peu minit kata haga minit ke ba Prap khandai ke Manchester United kala yo ban Thep ya ke gol pen ya khai lengbau Maguire. Henry hashwa ban kut ke jingle kai kata haga minit ke ba khandai peu plus nyeu ke Fulham kala yo ban Thep ya ke gol pentam lengbau Alex Iwobi. Badai la bagan ke gol la pelong ya ke Manchester United bahkan mat ya ke namrem haga ne ke jingle kai da Ar lakawai. Haga jingle kai happening ke Arsenal Persya ke Newcastle. Haga ne ke jingle kai ke Arsenal kalala ban pelim suk ya ke Newcastle da saula kawai. Haga wei par ke jingle kai Premier League happening ke Bournemouth Persya ke Manchester City. Haba pai syagan ke jingle kai ke Manchester City kalala ban pelim ya ke Bournemouth dai wei lanot. Badia ke sigol jong ke Manchester City la yo ban Thep lengbau Foden haga minit ke ba Ar peu sau. Baleng bagan ke jing job ke Manchester City kadang ne kerdan ke ba Ar bat ke Liverpool kadang pat ya kerdan ke menengkong bat ke Arsenal haga kerdan ke balai.